Faith that pleases God. The faith that pleases God. Ukholo oluthokozisa uNkulunkulu. The faith that pleases God. So lithi iBhayibheli, according to Hebrew chapter 11 verse number 6, it is impossible to please God without what? Without faith. Awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kwani, bazalwane? Kokukholwa. The very same Bible also warns us, or it also tells us ukuthi namadimoni anjani, bazalwane? Ayakholwa. But ukukholwa kwamadimoni ngabe kuyamplease uNkulunkulu na? Cha. Alibonge igama likaJesu. Which means as much as one can have faith in God, but you need to have the faith that pleases God. And we said the faith that pleases God is the faith that definitely produces what? Results. Alibonge igama likaJesu. Because you cannot please God and don't get results. It doesn't work that way. Once God is pleased with you, definitely results will come. So you must have the God kind of faith. Ukholo olunjani oluthokozisa uNkulunkulu noma ukholo lukaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. We even mentioned the fact that abafundi baJesu babelandela uJesu because they had faith in Jesus and they had faith in God. Amen. But they were not getting the results empilweni zabo. Alibonge igama likaJesu. They were not getting results. So babona uJesu eqeda ukuqalekisa isihlahla somkhiwane. So they are amazed ukuthi, hayibo, lesihlahla uJesu asiqalekisile izolo nasi elikhiqiza, nasi sesibuna. Usethi uJesu kubona, "Have faith in God," meaning have the God kind of faith in order to do what? In order to get the results. Alibonge igama likaJesu. Sase siqala ke silibheka ke lolu kholo ukuthi ukholo lunjani lolo oluplease uNkulunkulu na. Sathi number 1, it is the faith that is based on the word of God. The faith that pleases God, it is the faith that is based on the word of God. In other words, ukholo olusuka ekutheni izwi laNkulunkulu lithini, bese wenze njani wena? Bese uyakholwa yiloko okushiwo yizwi likabani? LikaNkulunkulu. That is why if you study your Bible, you will definitely believe God for prosperity, because lithi iBhayibheli, "I want you to prosper and be in good health." Alibonge igama likaJesu. So une license yokukholelwa uNkulunkulu for prosperity, unalo ilungelo lokukholelwa uNkulunkulu for open doors, ngoba lithi izwi laNkulunkulu, uNkulunkulu uvula iminyango ongabi khona onjani, bazalwane? Ovalayo. Alibonge igama likaJesu. You must have faith to see impilo yakho iprogressa, lithi iBhayibheli, from glory to glory. Alibonge igama likaJesu. You must have faith for divine health. Lithi iBhayibheli, ngemvimbo kaKristu saphulukiswa. Alibonge igama likaJesu. All these things, they are based what? On the word of God. Alibonge igama likaJesu. Lo uNkulunkulu akushoyo kumele senze njani, bazalwane? Sikholwe, noma sikholwa yiloko esikholwayo ngoba uNkulunkulu eshilo. Angazi noma nikhona, nibazalwane. Lalelani. When your faith is not based on the word of God, it's easy ukuthi urobheke, ngoba ngishilo ngathi kunabantu abakholwa ukuthi bazo-achieve izinto based on their human efforts, and if i-human effort yabo nokuhlakanipha kwabo namandla abo nemali yabo inganawo amandla okubanikeza lezi zinto abazifunayo, automatically ababi nayo ifaith, ngoba ifaith yabo is based on their human efforts. Now that's why la I can guarantee you kunabantu la who are not believing God for cars. And you know why they are not believing God for cars? Because they look at their salary and they say, "I cannot afford what? A car. So why must I bother to believe God for a car?" Omunye says, imoto yakhe igugile. He's not believing God for a new car. And say, "Because i-budget ayingivumeli." Abanye bayarenta, but they're not believing God for houses. You know why? Because i-faith yabo is based on their human effort. Bafuna ukubona be-afforda kuqala bese beba ne-faith. Faith does not operate like that. You believe God kungekho affordability and allow God to pave a way. Ah, bangizwa nabazalwane. For things to happen, whether through promotion, whether through business opportunity, whether somebody that invited in partnership, then money comes, then le nto ikholwayo bese iyenzeka. Amen. I'm a living testimony of all the things you see today. Azikho that I've achieved them because of affordability. The affordability comes after as the result of my faith in God. From the first car I drive, I kept on believing the salary ayingangivumeli. The affordability was not there. I kept on believing God. "Lord, I believe you for the car." You know that testimony I even told you, ukuthi uSathane wafika wathi, "Who are you? Who do you think you are? Ngoba kunabafundisi abamenywa more than you. Abanazimoto. Wena uzodrive imoto ngoba unjani?" He tried to discredit. I said, "Listen, shut up, uNkulunkulu akasicomparishi. Mezobusisa mina, akaqala qalaza ukuthi omunye umbusise ngani." Nangizwa, bazalwane. For the first time in my life, I received a check of 23,000. I was blessed with a check of 23,000. I gave my tithe there. Okwasala lapho kwaba deposit. I think I paid about 15,000, if I'm not making a mistake, as a deposit. Now, deposit, kwakusakhishwa ama-deposit ngaleso sikhathi, right? Ngakhipha i-deposit, iyakwazi uku-affordeka ke manje ini installment because of the deposit. Awuningizwileni, bazalwane? So you don't wait ukuthi hayi, ngeke ngikwazi ukukholwa uNkulunkulu for lo. Ukukholwa uNkulunkulu ikona okuzokwenza ukuthi indlela ivuleke, lento ofuna yenzeke. Angani mana ngizweni, bazalwane? So don't waste your time. Read the Bible, the just shall live by faith. Don't waste your time and say, "I can't afford this. I don't even want to worry. I don't want to bother myself believing God for this because I know I cannot afford." No, you are wasting time. Abanye bafuna ukukholwa uNkulunkulu for husband because sekhona ubrother obona ngathi une interest kuwena. Na ngoba khona ngathi une interest, sewuqalile ke manje, "Ngegama lika Jesu ayizindoda, ngegama lika Jesu ayizindoda, ngegama lika Jesu ayizindoda." Ngesikhathi kusathulekile kucweba iziba, you are not believing God for a husband. Ngesikhathi ungaboni ipost advertisewayo, you are not believing God for umsebenzi. Ngesikhathi kungekho post emsebenzini advertisewayo, you are not believing God for promotion. So fana kuze kubona ipost iqala kuthiwa khona ipost, ifaith yakhe iqala lapho. No, faith is supposed to be a lifestyle. Ngiyangizwa, bazalwane? Kahle hle, in Christ, kwaKristu, fanele uyidecidele ukuthi how much can you take of the promises of God. You decide ukuthi uranka kuphi. It's your faith that will take you out of nothing and put you there to be on top. Your achievement has nothing to do with the love of God. What you will achieve, it has to do with the level of your faith. Ifaith yakhe ikuphi? Niyangizwa, bazalwane? Faith yakhe ikuphi? So that is very much crucial, very much important. Then number two, we said the faith that pleases God, it is the faith that acts on the word of God. It's the faith that acts on the word of God. In other words, for God to say you have the right faith, the faith that pleases me, ukubona lokhu uNkulunkulu ngesikhathi uact ezwini lakhe, ngesikhathi wenza lokho okushiwo izwi lakhe. When you do what the word of God tells you, then God says, "Now this one has got the right faith, the faith that pleases me." Buka Abraham. Abraham, uNkulunkulu umtshela ukuthi phuma ezweni lakini nasezihlobweni zakho, uye ezweni engizokukhombisa lona. Akamnikezi i-address yala yakhona. Uphuma uAbraham acting on the word of God by faith. Lithi iBhayibheli, by faith he obeyed. Waya la engayazi khona i-address, azotshelwa khona endleleni. Hawu, angazi noma nikhona nibazalwane. And God was moved. He said, "This man is a righteous man because he believed God without getting all the details." Mina uNkulunkulu phuma will make you to be great and bless you. Many people, they want details. Ma uNkulunkulu ekhuluma, "Nikela le mali, izobuya nini, Nkosi? Izobuya umalini?" Ufuna ama details, uzoshonelwa ilanga ungamlalelanga uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Believe me, for husband, umuntu atatazela athi, "Inkosi, Nkosi, uzoqhamuka nini, kanjani?" No, just believe. Alibonge igama likaJesu. Acting on the word of God. Even nangesikhathi uNkulunkulu etshela uAbraham, "Abraham, nikela ngendodana yakho," Abraham, he acted on that word. Akazange lokho ethi, "Inkosi, ngoba manje uthe wena uzonginikeza, uzongibusisa through indodana yakho, uyena uIsaac, manje kwenzakalani pho manje? How are you going to bless me? How are you going to enlarge me through uIsaac njengoba usuthi angimnikele?" He obeyed God. He was acting on the word of God. Through that he was demonstrating his faith. UNoah, wena uNkulunkulu emtshela akakho umkhumbi, kuza imvula, into engakazi ibe khona emhlabeni, imvula engakazi ibe khona yaqala ngozamcholo. UNoah, he obeyed God. Lithi iBhayibheli, by faith Noah obeyed. Angazi noma nikhona, bazalwane. So kuthatha ifaith ukuobeya uNkulunkulu. There are many Christians, ngiyangibezwa abazalwane. There are many Christians who claim they have faith in God. You don't have faith in God, the genuine faith, until you act on the word of God, until you do what he tells you to do. Somebody say, "Amen." So if your faith cannot cause you to obey, if your faith cannot cause you to do what God wants you to do, you don't have the right faith that pleases him. Nikhona yini bazalwane? Another thing engifuna siyibambe la. Another thing engifuna siyibambe la is that faith speaks. We did elaborate on that one. That faith speaks. The faith that pleases God. The faith that pleases is the faith that speaks. If ungayikhuluma into oyikholwayo, hayi ngeke ize come to pass. Into oyikholwayo uNkulunkulu ufuna uyikhulume ngoba naye uNkulunkulu into ayeyikholwa wayikhuluma nento ayifuna wayikhuluma. Inyanga njengoba uyibona uNkulunkulu wathi ayibe khona. Iy'tazi lezi ezikhona iy'nkanyezi wathi uNkulunkulu azibe khona. Ilanga wathi uNkulunkulu ube khona. Ofisha abasolwandle yonke into uNkulunkulu anayo noyibonayo wayidala ngezwi lakhe wayikhuluma and it came to pass. Mawufunda izwi lenkosi salifunda kwabaseKorinte besibili chapter 4 verse 13 likhuluma ngokuthi since we have the same spirit of faith according as it is written I believe therefore I spoke. So we speak what we believe. It's easy to know what you believe. Sikuzwa nje uma usakhuluma sithi hey kodwa kunjani uthi hayi kuyale kuyale njengokuhlafuna kwentshebe. And yabona nje ukuthi kuyale kuyale wena wathatha kancane lawo mazwi akho izinto zakho ngempela zizoya le ziye le njengokuhlafuna kwani kwentshebe. Leli Bible you will have what you say. Mawuthi hayi sikhona nje kodwa amahlala khona. So kuzoba nezinto ongazithandi kodwa ezobe zamahlala khona ezoba ipackage because you will have what you say. Angani mani khona bazalwane. Mawuthi uyatabalasa impilo yakho izolandela lamazwi omlomo wakho. Angazi noma nikhona bazalwane. Abanye bazibabuza ukuthi manje ke sithini uma ngabe izinto zinzima. No. Lalela. Lithi iBhayibheli when men are downcast thou shalt say there is a lifting up. Ngoba lithi iBhayibheli ucushwe ngamazwi omlomo wakho. So lokho kusho njalo yiloko ozohlala ukuthola. Angazi noma nikhona nibazalwane. Ngoba nayo lento yokuhlala uhamba uloku utshela abantu ukuthi ungibona nje anginamali. Ungibona ayikusizi ngalutho. Instead babaphoxeka abantu ukuthi uyazi uyathembisa. Uyaqhamuka umuntu uzoboleka imali usefuna ukuloku explain ukuthi nami ungibona nje nami ngiyixakekele nami ngilokhuzana ngiyixakekele. Alibonge igama lika Jesu. Trying to explain yourself ngaso sonke isikhathi. And you don't see that you are messing your life. Alibonge igama lika Jesu. You must watch what you say. Watch what you say. Do you know ukuthi iBhayibheli lithini ku James chapter 3 verse number James chapter 3 verse 3 kuya ku 4. Likhuluma ngokuthi ulimi lufana namatomu ehashi. Uma amatomu ehashi ulidonsela ngala ihashi, ihashi lishona ngalapha. Uma amatomu ehashi uwayisa ngala, ihashi lishona ngalapha. Impilo yakho igadwa ukuthi uthini ngomlomo wakho. Kunabantu ngisho uNkulunkulu ngokweplan abakhipha ekuhluphekeni bazifake bona ekuhluphekeni ngolimi lwabo. Leli Bible umkhumbi usuke umkhulu ngakho. Though kukhona iziphepho nemimoya kodwa icontroller ukuthi ulimi luthini. I mean i-rider, i-compass, i-rider. Iyona econtroller ukuthi umkhumbi. Ngamanye amazwi imimoya izoba khona ezafuna ukukuthatha ukuyise le nezimo sifuna ukuyisa le kodwa wena gada la olimini lwakho ngoba ukuphila nokufa kusemandleni ani bazalwane. Buka. Look also at the ship. Though they are so large, umkhumbi mkhulu, and driven by the fierce winds, right? They are fierce winds, right? They are turned by a very small rudder wherever the pilot desires. So ufuna ukugada, ufuna ukuya ngakuphi wena? So bese ugada ulimi lwakho. Ungakhulumi noma yini engakisi indawo. Alibonge igama lika Jesu. Ungakhulumi noma yini engakisi ndawo. uJesu wakhuluma nehlathi. Think about it. uJesu wakhuluma nehlathi, ihlahla samuzwa. Isihlahla, the tree, listen to Jesus. Lithi iBhayibheli wasiqalekisa wathi ungasabuni, ngingaphinde kuthele ithelo. Kwaba njani isihlahla? Ah, kusho ukuthi zonke lezi ezinye izinto nazo ziyakuzwa ukuthi wena nje ongakhulumi nazo. Kusho ukuthi nemali iyakuzwa uma ukhuluma nayo. Nomuzi wakho uyakuzwa uma ukhuluma nawo. Nemoto iyakuzwa. Nomzimba uyakuzwa. Mawuthi ngemvimbo kaKristu waphulukiswa. Angani mani khona nibazalwane. Nako konke okunye, yonke into iyakuzwa. If isihlahla salalela, umoya walalela. Noma basakuwona amadimoni kuphela alalelayo. Angazi noma nikhona nibazalwane. Kwalalela ufish ngelinye ilanga, uJesu ethi akube khona imali kufish, kusho ukuthi yonke into iyakulalela. Wena nje ungafuni ukukhuluma nezinto. Ah, Nkosi yami, nikhona nibazalwane? Kusho ukuthi uma usunala sambulo, kunezinto ovele uzibize ukuthi azize ngegama likaJesu, ngoba uyakholwa ukuthi zizokuzwa and zizoza, ngoba uyakhuluma. Nikhona nibazalwane? So your faith must speak. Saliveza indaba kaDavid ukuthi uDavide wakhuluma ukuthi uzomenzani uGoliath. Wamtshela ngaphethe inkemba, wathi, "Wena, ngizokunquma ikhanda." Wathi, "I will strike you down, ngikunquma ikhanda." Alibonke igama likaJesu. Engaphethe inkemba uDavid. Is interesting ukuthi uze uyasho ukuthi umhlaba wonke uzokwazi ngalento ezokwenzeka namhlanje, ukuthi ngikubulele. How many stories eBhayibhelini esiwaziyo? Yazi, eBhayibhelini kunendoda eyayindala kunawo wonke abantu eseBhayibhelini, kodwa babaningi abantu abayaziyo, ngoba ayishongo lutho ukuthi izokwaziwa. Akubona akuyena uNkulunkulu wadecide. How many stories that are there in the Bible? Nikhona bazalwane? Abantu abangazazi lezo story. Nawe ozazi, uzazi ngoba ula esontweni. Kodwa ekaGoliath noDavid yaziwa ngisho abafana bekwaito. Everybody knows the story sikaDavid noGoliath, ngoba uDavid washo ukuthi umhlaba wonke uzoyazi lento. So you will have what you say. So sazi ngoGoliath noDavid, ngoba uDavid before ambulala wathi, "Lento engizokuyenza wena namhlanje, umhlaba wonke uzoyazi." Ebele ezweni laka-Israyeli, kodwa wathi, "Lento umhlaba wonke uzoyazi." Yenzeka nini? Years ago. But namanje ngisho iy'ngane ey'ncane akwazi ukuthi kungenzeki ukuthi singazi ngoDavid noGoliath. Ngisho nabangakholwa, ngisho nabebhola, mekuzodlalwa ibhola basho ukuthi namhlanje kuhlangene uGoliath noDavid. Think about it. He said it. So you can say lokho okufunayo empilweni, you can have it. That's what the Bible says. Let you will have what you say. Ake nithi amen, bazalwane. And the faith that pleases God is the faith that is adopted as a lifestyle. Faith that is adopted as a lifestyle. It's the faith that is adopted as a lifestyle. Not faith that are driven by what? By need or by pressure. Kunabantu faith yabo, ngeke ngasho, kunabantu faith yabo econtrolwa ukuthi badingani ngaleso sikhathi. Faith that is driven by pressure, by need. In other words, umzalwane uba nesidingo sento ebeseqala ethi ke, "Nkosi, ake nime nami, stand with me in agreement, I'm believing God for this." You are under pressure. It's not a lifestyle. Your faith is an event. Faith is an event. Njengoba kade ngisho ukuthi abantu baqala baba nefaith mase bebona ipost lapha isi-advertise. Hey, kunepost lapha emsebenzini i-advertisiwe manje, I'm believing God, I'm believing. Meke wangathatha, ifaith yakhe yaphela. I was so blessed by testimony kaMama Ulali. One of the days on Wednesday, testify. Uthi wezwa le statement engishoyo. She believed God, there was a post, she believed God, she prayed, she declared, she went for an interview. Kwi-interview uthi everything kwakubuya ngathi ipost eyakhe. Uthi waphume excited because everything yayibuya ukuthi uyipost eyakhe. Uthi waphuma lapho, uthi angazi after few days or 2 days or 3 days, wathola i-email or i-call eshoyo ukuthi, "We regret to inform you that ipost, you were unsuccessful, ipost awuyitholanga." Uthi wezwa umoya wokuphoxeka in the process. Uthi wakhumbula ukuthi hayi, khona into engiyifundisiwe. Uthi she kept on declaring, "The job is mine, the job is mine, the job is mine, the job is." Kuqashiwe njalo omunye, uthi umsebenzi owami. Now umuntu umsebenzi owami, sekukaNkulunkulu to decide ukuthi uvule enye ipost efana nale noma engcono kunale, ngoba uNkulunkulu will always reward your faith. Nikhona nibazalwane? Uthi kwaphela the 2 weeks lala, ngisanoma 2 weeks or whatever period, but ayiphelanga inyanga, the very same people bambiza for interview. Namhlanje usebenza lapho. So iyasebenza lento. He got the job. Whether kwaresigna lo wayeqashiwe or kwacreatwa enye ipost, but he got the job le ayeyofuna. Nangani manikhona, bazalwane? After setsheliwe, you keep on declaring the word of God. Ifaith yakhe ingamuvwa ama-closing dates. Makuphela i-closing date, ifaith yakhe ayinga-expire kuma-closing dates. I'm believing God. Le bond ayi-approve, le bond ayi-approve. Ish, ayi-approvwanga. Faith yabafana bebhola, yabona abantu basebholeni, umbone eligijimisa ibhola, eligijimisa ibhola, eligijimisa ibhola, uthi awu, liyongena, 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 avele ashwebe ekugcineni. Uthi ish, eyi. Kunabantu faith yabo injalo, ihlala ihamba no ish. Manje angisazi, bese ngiyi-confuse ngoba bese ngithi lo msebenzi sokowami, angisazi-ke manje ngizothini. Your faith must not have an expiry date. In fact, this is what I've learned. Mean when you lose lento kade uyithandazela, claim engcono kunaleyo. Let your faith move into another level. Musa ukuthi ngoba sekwenzeke kanje, then bese uthi ifaith yakhe ayisebenzanga. No, your faith, remember, your faith must be tested before it can be rewarded. Alibonge igama likaJesu. Yes. Hayi-ke manje, nangusista ke manje uhappy, ubrother useshele ukuthi hayi, ngiyaya kini, ngiyaya kini baba, ngiyabonga, ngiyabonga baba, wangikhumbula Moya Ingcwele, hawu, wangikhumbula baba, wangikhumbula Jesu, hawu, ngiyabonga. Hey, awushintshe umqondo, wofika esontweni uhamba kanje. Ngithi mengikhuluma ngefaith, ungibuka ukuthi hawini, ifaith yakhe iphoxekile. Ifaith yakho ivumela ukuthi ikwazi ukudlula ekuphoxekeni. Awunangizwa, nibazalwane? Ungayivumeli ifaith yakho iphoxwe izinto. Awunangizwa, nibazalwane? Yes. So your faith must be bigger than your need. It must not be swallowed by disappointment. It must not be swallowed by the things ezingenzeki ngaleso sikhathi. Vumela ifaith yakho ikwazi ukurise above challenges, above storms. Vumela ifaith yakho kunoma khona isivunguvungu, wazi ukuthi le faith lena makuthiwe kuyawelwa, whether sivunguvungu or no vunguvungu, kuyawelwa ngale faith. Uyayidinga leyo faith ezokuwelisa kwizivunguvungu zikhona. Alibonge igama likaJesu. Yeah, ifaith ezokwazi ukuthulisa iy'vunguvungu. So kwakona nje ukuthi khona isivunguvungu, kucheckwa yona ifaith yakho ukuthi strong kangakanani, ngoba uthi uJesu emevuka ukuthi, "You of little faith," nesabelana. Aphinde athi, "Where is your faith?" Shuthi ngamanye uyakwazi ukuyilahla nje ifaith. Athi, "Where is your faith?" Uyakwazi ukuyithatha uyibeke lapha, uthi uvictimizwa izinto, kanti izulu lithi, "Where is your faith?" Hallelujah. Angiqhubeke. The faith that pleases God is the faith that overcomes, is the faith that overcomes. If your faith cannot overcome things, visit your faith. Your faith must overcome. Uyahletshwa, uphoxeke, uyeke ekukholweni. Ungabi nangubo zokugqoka, uthi hayi, manje kugqokwa kakhulu lapha, angisaye enkonzweni. Ifaith yakho injani ifaith? Your faith must overcome zonke izinto ezihlula abanye. Your faith must overcome sin. Your faith must overcome poverty. Your faith must overcome zonke lezi zinto la abanye babhajwe khona, ifaith yakho ayikwazi uku-overcome. Go to Hebrew chapter 11. Hey, no, nginirobhile la, nginirobhile la. Nali verse, ngicela ubafakele lama verse awu-4. This faith that is a lifestyle, sorry, this faith that is a lifestyle. Go to Romans 1 verse 17 quickly. Romans 1, asibuyele kancane emuva, ningadini, nginirobhile la. I need to give you more. Faith that is adopted as a lifestyle. For it is written, "The righteousness of God is revealed from faith to faith. As it is written, the just shall live by what? By faith." The just shall live by what? By faith. Not by affordability, by faith. Faith will buy you things that your money cannot afford. Mawusukwazi ukuyibhaya in the realm, affordability will come and you'll buy it here. As a matter of fact, there are things uNkulunkulu ayokunikeza zona ngoba you had faith ongeke uzuze uyithenge ngisho ukuyithenga nangemali yakho. I'm a testimony. I'm a living testimony. When I entered that house, the house is so huge. The house is so huge. Huh? I prayed for the furniture while I was still here. Ngoba sengiwubonile umuzi lapha. I was believing God. Baba, ngegama likaJesu, furniture woza, sofa woza, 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 woza. Ngabiza, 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 ngabiza. Sengiyongena. Bangibusisa with all sofa, the best sofas I've ever seen. No sofa bakwakho bahle, kodwa bafiki kulabanye. Sengithi akutshele nje. Angazi mani khona bazalwane. Mina okwakho wena ukukholwa wena. UNkulunkulu wenza kanjani? That's not your part, that's not your business. So mina, all what I knew, I need to believe God. Ngithi, "Baba, ngiyabonga ngegama likaJesu, Baba, ngiyabonga, Baba, ngiyabonga." Listen, those children of mine can tell you, my wife can tell you. Ayikho into elapha kulowa muzi that has to do with affordability yonke. Listen, uma ubona i-TV lapha, wokwazi ukuthi umfundisi wama kwi-screen la kuhlala khona i-TV, ngathi, "Thank you for a new TV." Provision always comes after. Ayikho into ekufanele kuyenze nje. Yonke into, I trust the Lord. Why? I have learned to live by faith. Learn to live by faith. Learn to live by faith. Okay? Go to Galatians 3 verse number 11. Galatians 3 verse number 11. Galatians 3 verse number 11. Buka lithini? But that no one is justified by the law in the sight of God is evident. For the just shall live by what? By faith. It's a second verse. Elisitshela ukuthi the just shall live by what, bazalwane? By faith. Go to Hebrew 10 verse 38. Uzuyibona serious kanjani le lifestyle ye faith. Lo mshado nje lo is not working. Lo mshado nje lo is not working. Hamba obuza thina. This marriage is working. We don't wait for storms. Hallelujah. Look at the verse. Now the just shall live by what, bazalwane? By faith. The just shall live by what? By faith. Is the third verse in the Bible that emphasizes the just shall live by faith. Habakkuk 2 verse 4. Habakkuk 2 verse 4. Behold, the proud, his soul is not upright in him. But the just shall live by what? By faith. So 4 verses in the Bible that emphasizes the kind of the lifestyle that you should live. Inkinga yakho uthanda too much ukukhokha. Yazi lithini iBhayibheli? Lithi nani ningenamali, wozani nizothenga without money. KuNkulunkulu we buy things by faith. Then he makes things happen. Then he can bring a provision. He can touch people to bless you. He can do whatever. So you are delaying yourself if you are not living the lifestyle of faith. Because the lifestyle of faith, that's why kunabantu noma bangaba sendlini kaNkulunkulu, they will never experience the best things of God. Because when it comes to the best blessings of God, you can only reach them by faith, not by affordability. By faith. So kunezinto ezizohlala zikwena nje kuyinto nje ukuthi nje hayi okay kulapho ukosibani bani ukosibani bani, because you are not living by faith. Tshela umakhelwane uthi umfundisi namhlanje funda ukuphila ngefaith. Live by faith. It has to be a lifestyle. Ayona into ya Sunday, into ya Monday, ya Tuesday, Wednesday. Every time unesidingo. In fact, I said before benesidingo, khuleka. Before isidingo sifike. Musa ukulinda uze ugule bese uyaqala ke manje ufuna wonke ama scriptures e healing. Wonke ama scriptures e healing. Sewuyafuna ke manje, suyadeclare, uyapanika la, uyapanika ngoba udokotela usekutshelile ukuthi hey! Sibona khona into engathi i-cancer la. Hayi ke manje ke. Uvuka ekuseni wena, kovuka ekuseni ngemvimbo kaKristu ngaphulukiswa, ngemvimbo kaKristu ngaphulukiswa. Oh Baba, ngegama likaJesu, heal me, Lord, heal me, Lord. Hey, heal me, Lord. Sickness, go, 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 wherever you are. No, it should be a daily declaration before sickness comes: "By the stripes of Jesus I'm healed." It should be a daily declaration. "The Lord is my shepherd, I shall not be in want." Nikhona bazalwane? It's a declaration. All my needs are met according to your riches in glory in Christ Jesus. Lord, you are able to do exceedingly abundantly above all that I may ask, according to your power that is at work in me. Lord, you are making all grace to abound towards me, always having all sufficiency in all things. Thank you, Lord, that your hand is upon me. Oh, Lord, I pray that you will bless me, increase me, enlarge my territory in Jesus' mighty name. Your favor is upon me. Because when you are not speaking the word, what are you praying? When you are not praying the word, what are you praying? There are two powerful prayers you can pray. You pray the word and you pray in tongues. Not le mthandazo uthi, "Baba Nkosi, uyangazi Baba." Fana nale nto uthi abaze ngibe bethandaza bathi, "Baba, mawungakwenzi lokhu kophoxeka wena." Cela ukukutshela, akasaphoxeki. Wena uzophoxeka. I've seen many people bacathi ba barobha uNkulunkulu ngalo mthandazo, bathi ngamtshela uJehova wathi uma ungakwenzi Baba kuzophoxeka wena. Akaphoxeki. Baningi bewushaya lo mthandazo. Akaphoxeki, wena uzophoxeka. Because ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzomuva ngaleyo nto ozoyisho. No, you can only move him by faith. When you give him faith based ekutheni lizwi lakhe lithini, nakhona ucomplain. It's a prayer of thanksgiving. Baba, lokho kusho izwi lakhe yiko kwenzakala empilweni yami in Jesus' mighty name. Amen. Musukuhlala la uyazi ukuthi wenza umatric. And mawuqeda umatric kufanele uye varsity and you are not declaring imali yokuya university. Ubusy university, you are not declaring ukuthi uzosebenza. Ulinde ukuthola isitifiketi bese uyaqala for umsebenzi. You are wasting your time. There must be no gap. There must be no gap in your declaration. Keep on declaring. Keep on declaring. Niyangizwa bazalwane? Keep on declaring. Don't wait for problems and challenges. So fanele zithi mazifika, zifika verse wena you are cruising ukuze ube above. Nikhona ni bazalwane? Ube above. Ngoba ulwandle lohlala luwulwandle. Ulwandle lohlala lunjani? Iy'nkinga zohlala ziyinkinga. So iy'nkinga zifana namagagasi olwandle. You choose two things. It's either uyagwiliza or ugibela kwi-safe board ube above ulwandle. The same thing egulizisa abanye. Khona abafana babalunga belokhu bethi nje la. Belokhu bethi nje. Enjoying the wave of the sea. So problems will not disappear until things zenzeke empilweni yakho. You've got to make sure ukuthi izinto ziyenzeka in the presence of izimo ezingavumi. Uphambane nesimo ngoba abafana baphambana negagasi. Alibonge igama likaJesu. We are not the one who are supposed to yield esimweni. So lifestyle of faith, lifestyle of faith. Into ya Monday, ya Tuesday, ya Wednesday, ya Thursday. Don't allow the situation to detect your future. Because you are not working. Then wena ke usu expect ayikho into ezokwenzeka kuwena. No. Vuka njalo ekuseni uthi, "Baba, thank you for this day." Umbonge uNkulunkulu for umsebenzi. Uzipicture usebenze. Bangizwa nabazalwane. So you are living a lifestyle of faith. Amen. So then I said, it's the faith that overcomes. Your faith must overcome things. Go to Hebrew. Faith must overcome things. 11 verse 33. Is it 33 or 32? Angivule lapho. Lead by faith they overcame kingdom. They subdued kingdom. Yes. Who through faith, awuthi ukunyuka kancane. Verse 32. And what more shall I say? For the time will fail me to tell you of Gideon. Uthi anginaso isikhathi sokuthi nginichazele ngoGideon ukuthi uGideon wayisebenzisa kanjani ifaith wathola ukunqoba. Uthi anginaso isikhathi sokuthi nginitshele ukuthi uBarak yiziphi izinto azenza was overcome through faith. Uthi I don't have enough time ukunitshela ngoSamson owathatha umhlathi wembongolo wabulala amaFilisti ngomhlathi wembongolo, ngento ongayithatha kancane. Uthi, "I don't have time to tell you what Samson achieved through faith." Uthi, "I don't have time to tell you about Jephthah. Jephthah, I don't have time." Uthi also about David and Samuel and the prophets. All these people, they overcame, they saw victory through faith. Sometimes we think it's because they were too holy than us. They were human like us. Buka uDavid, uDavid wakwalala nonkosikazi womuntu wangagcina lapho waze wambulala, wabulalisa indoda. So don't think ukuthi uholy kabi wena kunoDavid wena. Ungcono kunoDavid, awuzenzanga into ezenziwe uDavid wena. Think about it. Wena ungcono kabi kunoSolomon. USolomon, lalela, uSolomon walala nama prostitute. Wena wazi lesi kaDelina. Hayi, iDelina ivuthondaba. Nangizoni bazalwane? Athi mevuka lapha avuke kwenzeka izinto. Angazi noma nikhona bazalwane. So ungcono kunoSamson. But many times when we read these stories, we disqualify ourselves. Automatically we see them as people who are like, so no. I'm not saying hamba okwenza njengoSolomon. Ngazi ukuthi awapha uma ubuthakathaka uzinto kanje. Bathe mangcolo yazi wangikhulula baba. Kanti verse siningile ngawo mangcolo. Hey, uyangicabangela. Angisho ngihamba ukwenza izinto. But I'm trying to send a point that there is this picture that we have yabantu esifunda ngabe eBhayibhelini as if they were too holy and thina we are the worst sinners. They were human like us. Baboma njengathi, babelingwa njengathi. Some of them babehluleka njengathi somewhere. Alibonge igama likaJesu. But their faith in God, it caused God to arise on their behalf. Alibonge igama likaJesu. ODavid, oSamuel, abaprophets baNkulunkulu, different prophets who did amazing things through faith. Because as your faith grows, your results will also grow. You cannot have a growing faith ama results angakhuli. Noma ningathula ningakusho amen, kodwa ngiyayizwa mina lento engishoyo. Futhi ngiyayazi mina lento engishoyo. Ngoba angikufundeli into ela eBhayibhelini kuphela. Ngifuna into eseBhayibhelini ngayithatha, ngayoyisebenza, ngayibona iyasebenza lento. So ngiyayazi, it's the word I preach to you, I've tested it. It works. Ngiqhamuka theology la. Engiyifunda laba bese ngingazi ukuthi ngizoyi-applya ku day to day, ngi-applya kanjani lento ku day to day. Mina ngikhuluma into engiyaziyo that I've seen that it works. Angisho manje into engayazi mina. Sho into engiyaziyo. That's why I can sometimes, if I can I point in a point engilishare nala la. There is no point elila enganayo testimony yakhona. Instead ngaphuma la nithi umfundisi uyasibregela. Uyasibregela. Ngizwe na? Yeah. Kunamoto engangayithenga. Baba Mbatha wayengayithandi, ungitshele seyahamba ukuthi wayengayithandi. Kwakuthiwa Mahindra Scorpio. Nangekhaya, nangekhaya, nangekhaya. Nangekhaya umdayiswe imoto uthi yo wayengenwe yini ubaba. Ngayibona nje la moto ngavele ngayithanda. Ngathatha isithombe sayo ngasibeka lapha ngisale dressing table. Ngayinamathela lapha ku dressing table. Every day ngithi ngegama lika Jesu wena ngizokudrive. Every day ngithi ngegama lika Jesu ngizokudrive. Ngegama lika Jesu ngizokudrive. Lalela. Kwavele kwasuka umzalwane dala. Wathi ngisacela i-account yakho. Angayikhipha ke nami i-account yethu phela bazongena nombolo yabo 3000. Yabo nje 4 or 5 kanjalo. Hey. Hayi. Yayingakabi khona lento yema in contact. Ngamnika okulesibili. Ngolesina phone umzalwane ukuthi we baba suke wa-check-a kwi-account yakho. Ngangisasebenza public works. Ngathi bengakayi ka-check. Kwathi hayi awuhambe o-check-a. Ngiyo-check-a laphana mina ngiyazi ukuthi ngisalelwe u-200 rand. Ngangazi imali esele. So I decided ukuthi ngi-withdrawe u-200 rand wami. Ukuze ngibone kahle kusalaphi. Without checking the balance. I-balance ngizoyibona sengikhiphe yami. Hawu ngawukhipha u-200 rand wami ngawuthi wohlo. Kanti uma ngi-check i-balance. Nabo zero bebaningi kangaka. Kodwa kuno 9 ekuqaleni. Ngithi mengithi 9 baningi ozero ko 9000 lo. Mengithi u90,000. Ngahalela abantu abamuthi ngangcono bakhona iasha la emva kwami. Hey, ngafisa iasha. Kuthi apha ama-asha. I just needed just to relax kancane nje phansi kodwa ngiwe kamnandi. Ngikhushile. Ngirelax ngithi thank you Lord. La noma ingoba into yakho yinhle noma beyimbi, uNkulunkulu uma une faith kuyona uzoyizwa. So and I asked the Lord, I said, so what must I do with this money? And the Lord said, uthe ufuna iMahindra nje. Ufuna iMahindra. Ngatshela unkosikazi uNkulunkulu uthe nayo imoto yeMahindra. Kahamba kayithenga iMahindra. Noma ngabe yibi, noma kodwa ifaith yayifuna iMahindra. Angani manikhona bazalwane? Listen, after that, eh? Okay, after that ngayidrive 6 months. Kodwa inhliziyo yaneliseka ukuthi ngiyidrive lento ade ngiyifuna. Inhliziyo yaneliseka ngi-right ngoba ngangiyifuna ngiye ngayithola. Ngi-right. Right? After that ngadrive i-S40 Volvo, right? So after that kwayi double cab engangibuswe ngayo ubaba Mbatha eSuzu. Okay, naye yarola yashayisa ingakasuthi la. Ngangakasuthi yona. So after ke seyiphelile ngendlela yaphela ngayo ke. So I still kept on to saying ngizoyidrive anganeli ngizoyidrive naku uNkulunkulu esethinta lo mama engibusisa ngayo. Ngoba inhliziyo yayo engakaneli yona. Ah ngazi noma ngikhona bazalwane. Ngizama ukuvaza lento ngiyayazi it works. Uma buya ngakutshela every time sesithi mesihamba siye Lovu ngiyibone i-double cab sithi mabuya angikasuthi lapha le ngisazoyidrive ngegama likaJesu. I-Discovery engangidrive ngangihlale ngiyikhomba njalo ngithi wena ngegama likaJesu ngizokudrive. I-Range Rover nazi nini ukuthi beyi-Facebook page wami lapha kwi-profile picture. Every day ngiyitshela ukuthi wena ngizokudrive in the name of Jesus Christ. Ngamamazwi yonke lento enginitshela yona yinto engiyaziyo ukuthi iyasebenza. Yenze izokusebenzela. So I've got a lot of testimonies. Listen, I can tell you things and tell you things. No, Zanita, kanti umfundisi unjani? Kanti umfundisi unjani? Alibonge igama likaJesu. Lalela, ngangaya eholidini ngathandaza inkosi, ngifuna imali, I need money, I need money. Kuyabiza la, I need money. Ngingalindele lutho, ti 15,000 ngise Dubai, 15,000 somebody is blessing me 15,000. Kwahamba ti 60,000 wangitshela ukuthi ayisebenzi lento. Lento iyasebenza. It's either you go uhamba uboleka imali kubantu or uhamba ubuka uNkulunkulu as the source and let God provide for you. So I know lezi zinto lena ngikhuluma ngazo bathandeka ngiyazazi. They don't work for pastors. They work for those who believe the word of God. Because even some of the pastors, they even ask me, what is your secret? There's no secret. I just simply believe the word. I simply believe the word. In fact, as a matter of fact, many believe they are millionaires and billionaires. And I tell them, yes, I do have them. Sekuze ngavuma. Moya wami uyavuma. Ehe, moya wami uyavuma. Are you listening to me? Just simply believe God. It is the one who will make the way. You know, I was telling the Lord one day, I said, the Lord, the things that you do for me, I'm praying that my people that I'm leading must experience this grace. Because the things that you are doing for me, they just humble me. Your word is just working for me in an amazing way. My prayer for you is that this grace, because it will cause you to be so excited in Christ. Results are there. You can only obtain them by faith. They are there. They are there. I know pastors who are stressed and struggling. Because though they preach the word, but they cannot put it by applying on daily basis. My issues got daily basis. I refuse to be moved by situations. I've made up my mind. I will trust the word of God and not lean in my own understanding. Manikhona makholwa, ithanini amen. So, where are we? Faith that overcomes. Yes. So, qhubeka ke lapha 33. We're closing now in the next 5 minutes. Who through faith subdue what? Kingdoms. Banqoba yini, bazalwane? Imibuso. Kunabantu kusithiwa basabanjwa ama-generational curses. Those are the things you should subdue. Poverty you should subdue. All these things, subdue them, overcome them. It is your faith in God. Not God overcoming for you, overcoming it. You subduing the kingdom. Alisho iBhayibheli uNkulunkulu wabanqobela. Bona banqoba ngefaith. So uNkulunkulu emekunikeza ifaith ukunikeza into yokunqoba. Faith is victory. Go to First John chapter 5 verse 4. Faith is victory. So when we have faith, we have something that overcomes the world. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. So our faith is victory. So when we have faith, we are in the position of victory. Every situation oyibonayo, yazi into eyodwa ukuthi I'm victorious, I'm victorious, I'm victorious. Why? Because I have faith. Doesn't matter ukuthi yini engiyibonayo, yini eyenzakalayo manje, but I see beyond the storm. I see beyond the dark cloud. I see beyond the problems through faith that I have in God. Awubangizwa nabazalwane? Faith is victory. Faith is victory. Let me close with this. The faith that pleases God is the faith that obtains the promises of God. Your faith must obtain the promises of God. Bring the very same chapter, the very same verse there. It must obtain the promise of God. Faith yakho ayi-obtain izinto uNkulunkulu ayithembisele ezwini lakhe. You must go out and grab those things because those things are there in the word of God for you. Amen. No, sorry. Hebrew chapter 11, verse number 33. Verse number 33, Hebrew chapter 11. Sorry. I'm closing now. Hebrew chapter 11, verse number 33. Sibuyela back emuva. Are you here with me, bazalwane? Yeah. Through faith subdue kingdoms and worked righteousness, obtained promises. Ba obtain in bazalwane? Ama promises. They obtain promises. So you obtain the promise of God through faith. Don't cry, have faith. Don't complain, have faith. Don't worry, have faith. Have faith. That's what God requires from us. He requires faith for him to move on our behalf. Faith for him to do things. So without this faith, this kind of faith that I'm sharing with you, your life, ngiyakutshela uyoze enkonzweni uzuthi ayingeke sengikhathele. Kanti it's because awuyibambile le mfihlo. Lastly, your faith. The faith that pleases God is the faith that sees. That sees. Faith ebonayo. Faith yakho ayibone. Faith yakho ayibe namehlo. Faith yakho ayibe namehlo. God requires that your faith must have eyes. Ayibone. Lithi iBhayibheli, don't walk by sight. We don't walk by sight, but we walk by what? By faith. So these are the eyes of faith. You need the eyes of faith, not these ones. The eyes of faith. Where you can see izinto ngale ndlela ofuna zibe yiyo. Hayi ngale ndlela eziyiyona. The quickest way to see problems in your marriage going down is to stop perceiving your husband, seeing your husband the way ayona. And is to stop seeing your partner the way ayona. Mbona ngale ndlela ofuna yiyo. Noma ningathuli. Noma ningathula. Izwani ngami. I some stereotype enganginawo ngaye. Naye nama stereotype ayenawo ngami. And it was tough until I decided to change my mind. Kwathi ngimbone ngale ndlela engifuna ayiyo. Mase ngimbona ngale ndlela efuna yiyo kwamnandi kuba naye. So many of the problems are here in the mind. Yazi ukuthi nalabantu labo wazi ukuthi abakufuni, sometimes uwena otshaleke kakhulu lokho. Ngesikhathi ukuthatha lokhu kubeka eceleni bese ubona abekufuni, you will stop having reasons why. Fana nabantu abazi ukuthi kuyakhethwa, the moment wa-believe ukuthi kuyakhethwa, lale kuvela kwenzeka into ezo-confirma le nto ukuthi kuyakhethwa. Abantu bengazi, ku-confirme kuthi nalabo ubadinga khona ukuthi bavele bangaveli, ngoba confirmeka lento yakho ukuthi wazi ukuthi kuyakhethwa, confirmeka lento yakho. Ngisho ihlobo zakho umazi ukuthi azikufuni, hey, zingabamema bonke abantu, wena bakhohlwe ukukumema. Uzo-confirm, buka nje, buka nje, banomcimbi, abasasitshela ukuthi kuyalotsholwa, basasitshela ukuthi konjani. Bayokhohlwa. Bakubone sekwadlula izinto, bathi, "Yazi, sasithi sizokumema, ngazi kade sisatshwa yini. In fact, usibani bani wethu uzokumema," kanti wakhohlwa. Confirmeka lento ngoba wazi ukuthi wawufunwa. Your faith must see the right things, see abantu bekuthanda, see abantu be there for you. Le nto ukuthi "Nobody is there for me," listen, uxosha ngisho nabanye ebeze uNkulunkulu ebezobaletha, ngoba ukholelwa ukuthi wena awunabani, akekho umuntu okufunayo wena. Kuzoba njalo. Your faith must see beyond. Iy'ngane zakho ungaziboni ngale ndlela eziyiyo, indoda yakho ungayiboni ngale ndlela eyiyo, umfazi wakho ungamboni ngale ndlela eyiyo, isimo sezimali ungasiboni ngale ndlela esiyizona. Some of us, the reason why we keep on giving, it's not because we don't have need. We have big needs, but it's because we don't see ourselves as people who are poor. We refuse to have that image. We believe we are people who are blessed, so blessed people are givers. That's why we give. Namanje uma ngilokhu nginikelisa, it's because ngizama ukukhipha ingqondo la kini ukuthi uyashotelwa, uyashotelwa, uyashotelwa. Ngifuna lento izibe kuwe la egazini, because the moment you accept it, it's easy. I said to ubaba uMsomi last week in closing, I said to ubaba uMsomi, begqoke isuit blue, ngathi, "Baba uMsomi, uma uNkulunkulu ethi le suit ayikho blue, i-black, wena ubuyibona ukuthi i-blue, what you need to do is to agree with God uthi, 'Nkosi, le suit imnyama, i-black njengoba usho.' Because the moment you agree with God, then nala ngakuwe iyashintsha, iba yilokho, ngoba uNkulunkulu izinto zenza ziqede ngale, ebese le, sorry ma'am, ebese linda ukuthi wena uthini. Buka kaAbraham, uthi emakhuluma noAbraham, uthi, "Abraham, I have made you father of men. I have made you." In other words, sengiqedile mina nge-side lami, wena you are father of men. But uAbraham akavumelani noNkulunkulu. UNkulunkulu uzamshintsha nje igama, ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi Abraham nawe ebizwe ngokuthi father of men, njengoba nami ngikubiza. NgokaNkulunkulu weqedile ngawe. UNkulunkulu yena wazi ukuthi wena u-blessed, wena wazi ukuthi uNkulunkulu wena u-rich, wazi ukuthi uNkulunkulu wena u-overcome. Until wena uzuvumelana nale uNkulunkulu ayishoyo ingakenzeki la, we are not serious about obtaining the promises of God. Vumelana le nto ethi uNkulunkulu yiyo, yiyo, zibone kanjalo and acta kuyona, acta kuyona, acta kuyona. Ungaloku uvuka ama-high blood pressure makuthiwa kufuneka imali. Wakho millionaire eyavulwa ama-high pressure bekufuneka imali. Alibonge igama likaJesu. We are wonderfully and fearfully made. Stress ukuthi manje awushadile, ngoba ubona ukuthi njengoba ungashadiwe, kusho ukuthi manje khona into wrong ngawe. Bayoze bayimpintshe, bahlabile iy'ngubo ey'nkulu angayigwaza, ayimpintshe umuntu, ayimpintshe angazi ngisho ukuhamba. Uma ngathiwa kuyabalekwa ngawo manje, ngoba upintshekile, ubophekile la, ubophekile. Ha, umuntu alokhu eyibuka esibukeni, abuke, anginyuse kancane, anginyuse, anginyuse, anginyuse kancane. Hi, njani? Kwamanje ufuna into manje ezokwenza ukuthi bambone, ngoba ucabanga ukuthi akabonakali. Cathi akabonakali ngoba he's trying ke manje, he's trying manje, useyayihlupha ke manje. Uyila uzoba hurt and wounded khona. In that process you'll be hurt and wounded. Kanti ubungasho nje, vuka ekuseni uthi, "This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I'm shining with the glory of God. Wherever I go, I'm noticeable." You pray for your clothes. Anything I wear, the glory of God will cause it to shine. The very same. Lalelani, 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 mina nginitshele. Lo yasisi loya wayegqoke isigqoko esibeke la. Isigqoko sengwe, mhla ngimbona, ngangishumayela kulo leli sonto leli, kodwa sasala lapha enhlakanipho. Kodwa Nhlanhlo. Okay. Mususho njalo ngiyawazi ukuthi give me more. I know you. Wayehlalele lapha, yabo, ngamanye amazwi wayeyifihlile. If I may put it that way. Yabona? Kodwa kuleso sigqoko leso wayivele kanje. Kuvele this potion mina ngingibona. Vele this potion. Ngithi mina yini leya? Kwenzakalani lapha? Kwenzakalani lapha? Ngathi khona imfihlakalo lapha kulesa sigqoko. The interest nje yabuilde ukuthi no kulesa sigqoko khona uNkulunkulu into ayikhulumayo. Simple as that. Akade awuzaze azabe agqoka into engaka azayimpintshe yonke into ngasahambeki. No. No, in fact that day I think wayegqoke ingubo, khona ingubo yakhe eyayinkulu, eyayinde ngaka and ene-top yayiyi-maroon bese iba nezinto ngazi noma iy'ndlovu eziyelo yini. Ayayingichaza futhi leyo ngubo yayinde ihlala yayinde. I said, Yes, Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are a mighty warrior. So don't stress. Just simply believe. Kunenceka kaNkulunkulu ethi ehlala ithi abusekho ubunzima. Ngempela yazi uma ukholwa lokho kuzoba njalo. Hlukana nokucabanga into eziworse empilweni zenu nezinto ezinzima ngaso sonke isikhathi. Nala uNkulunkulu afuna ukuzibonakalisa khona, you always think the worst. You always like ubona yonke into i-tough, yonke into i-tough. Futhi uyakholelwa ukuthi ngisho uNkulunkulu mekufanele angene kulesimo sakho fanele kube khona itanda. Itanda kuqhamuka iy'ngelosi eziwu-15 or 20 zifike zizobhodloza. No. Just simply believe and speak what you believe. Stand up on your feet. Do you know kunendoda eBhayibhelini? Leli iBhayibheli le ndoda le kwakhona indlala enkulu, abantu basebedla ngisho ingane zabo. Kwafika umprofeti wathi within 24 hours kusasa zizobe zibuya izinto. Wathi isaka lempuphu lizobe lidayiswa ngendibilishi. Leli iBhayibheli le ndoda ayikholwanga. Yathi noma ngathi uNkulunkulu uvula amafasitela ezulwini ngeke ize yenzeke lo nto. Wathi within 24 hours indlala ingaka. Lithi iBhayibheli yatshelwa le ndoda kwathiwa ngoba uzwile wachoosa ukungakholwa. Kwathi uzokubona kwenzeka kodwa ngeke kwenzeke kuwena. Ngoba ayikholwanga. Uma ungakholwa weqwa izibusiso ngisho sekuyisizini yokuthi abantu bonke babusiswe. uNkulunkulu was blessing the whole nation. But because people did not have faith, that man, lithi iBhayibheli bathi abantu bethwele amasaka empuphu, bethwele amasaka empuphu yama endleleni egate ilokhu imangele, ilokhu imangele. Lithi iBhayibheli yawa, abantu begijima, yawa bayinyathela ngenyawo. They did not plan ukuyinyathela ngenyawo. Uyabona mekuginqike imoto ka-Coca-Cola for free nemali yezinkwa nemoto yezinkwa, kwakuyinto enjalo, abantu begijima beyothatha into bekubeka endlini yabo. Lithi iBhayibheli yawa le ndoda yiforce yabantu, yawa phansi ngesikhathi abantu begijima beyobeka beyothatha betapa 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 betapa, yafa ifa seyibona i-breakthrough yangayithola. Kunamakholwa efanele athandaze aresign, Nkosi, angifuni ukubona i-breakthrough ngingayidli. I want to enjoy the blessing. I want to do what? Enjoy the blessing. Lift up your eyes, lift up your hands, begin to pray, because izwi laNkulunkulu liyadala. Begin to pray, thank him kuthi ngezwi lakho sekukhululile. Lithi Bible, "You shall know the truth and the truth will set you free." Decree and declare that you are free from poverty, you are free from lack, you are free from sickness. You have a bright future. Your business is prospering. See it that way. See it that way. As far as your eyes can see, that land belongs to you. Koraba Shanta. See yourself prospering. See yourself rising above every situation. Koraba Shanta. See yourself winning in life. See yourself moving higher and higher by the power of the Holy Ghost. Oh, Rabashaka Rabba Santa Rabadia. Kerararabadoko Sabradeke Mashakatabada. Alalalabadia Rakarabasente Bere Kerabasonta. Ashuko Robo Sabradeke. Alamanda Rabaseke Rebe Sonto Robosaya. Lord, receive glory. Lord, receive honor. Siyabonga that we are a blessed church. We are a progressive church. We are a powerful church. We are growing in finances. We are growing in numbers. We are growing in grace. In the mighty name of Jesus. We are growing in wisdom. In the mighty name of Jesus. We are expanding every area of our lives. We are flourishing like a palm tree. In the name of Jesus. We are more than conquerors. We are winners and champions in life. We are shining with the glory of God. Lord God Almighty, everything is working together for our own good. We are moving from grace to grace, from glory to glory. The power of the Lord is at work in our lives. In the name of Jesus, no weapon fashioned against us that shall prosper. Oh my God, siyabonga Baba, that we are holy and blameless before you because of the precious blood of Jesus. Your hand is upon us, your favor is upon us. In the name of Jesus, people will look at us and be amazed of the grace of God. In the name of Jesus, people will look at us and say, "Hey, kwenzakalani kulaba?" Because they will notice a shift, they will notice a change. Helabasata, Marabaseke, Ribakota Radia, Ribasonda Rabaseke Telebea. Lord, I decree, under the sound of my voice, people are being made strong. Under the sound of my voice, people are prospering. Under the sound of my voice, millionaires and billionaires are being raised. Under the sound of my voice, righteous people, oh Rabaseke, winners and champions. Italabashika, people are strong in faith, they are strong in the Lord and in the power of his might. Lord God Almighty, ngiyabonga Baba that under this grace, under this grace, the poor are being made rich, the weak are being made strong. Halabasanta. Lives that were stagnant for years, Lord, are beginning to prosper, are beginning to move forward. In the name of Jesus. Under this grace, Baba, people are growing spiritually. In the mighty name of Jesus, people are being established in their walk with God. Under this grace, in Jesus' name, doors are open. In the name of Jesus, whatever they do, Baba, they prosper. Ngegama likaJesu. The word of God is working for them. The word of God is producing results for them. Thank you, Jesus. Bless your name, O God, our Father. Siyabonga Baba that your word is at work. Even today, in Jesus' name, we appreciate you and honor you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Bring your second offering, your 200 rand. Bring your second.